Social media o mo khipi markheno viral ongtongo o video clip ar jaga o nugui mankha khoroksa bupha nijini bwsa kwthwi no kaptwtwi mandiro twlangui tongmani te ar jagani bisingo no khoroksa borok o mapli rok no bini mobile o capture khlaina rwkha je tamo wngkha hinui achamsa hinkhe bini bwsa thwibai mani yakolobo bini mang kwthwi no khosawi mandiro tubuwi phaikha hinkhe puilani simi tamo wngkha hinkhe o cherai sak sori belai kheno hamya kulum kotor manmani bagwi hospital o twlangui thalaikha buma bupha o cherai ni umor 9 bosor omo kahai hinkhe bini buma bupha ganani no hospital o tlanglai thanglaikha doctors phunuknani bagwi aro twlangui phunukmani yakolo koyekdin treatment khlaikha phiaba cherai sak sori belai kheno kebel koyekdin hospital o tonmani yakolo doctor rok sakha declare khlaikha nini cherai no jeng asa korikha bo bansiglaka paithako hingangkhe bo thwika hinui declare khlai rekha buma bupha no aboni yakolo bupha biswas khlaiya doctor rokni kok no obono tui no kaisa biswas tongo mwtai eba kiba sanatan dharmani jaganath puri mwtai no obo kahaikhe biswas khlai no mandiro twlangui thangka bwsani mang kwthwi no twiwi katwtwi twlangui thangka biswas tongo mwtai no ar jagao thangui jesake phano banchinai hinui jaganath puri mwtai ni darbaro thangui sankha hingkhe kuno dino phano bo naikhlaya tongklak eba kheba kifilui rohorglak jesake phano chwngno khushi kuplung je sanmani kuplung khlaiwi roi rohornai hai hinui uansugui no o bupha bwsani mang kwthwi no twiwi mwtai ni darbaro twlangui thangkha obo kahaikhe bwsani mang kwthwi no twlangmanugui bui jotono uanalaijak tei jotoni mokolo no muktwi klaijak buphani maya tei bumani maya no nugui a jagao jotoni bwkha no khamjak phiaba a jorao kwthwile boro tei banchiwi phainai obo jotono bwkha nirasa wngjak phiaba buphani kaisa bwkhao biswas tongo oni bwsa jesake phano kifilui phaiphinai nangkhe hobo sapung ar jagao suriwi tongnai tobo boni bwsano ar jagao twlangui no mokholui toniwi nai mwtai ni darbaro hinui twlangui thangmani a jorao a birbani bisingo no khoroksa borok obo hai mapli no capture khlaina harkha bini mobile phone no tei haikhe bupha bwsani mang kwthwi no twlangui mwtai ni darbar beraiwi ar jagao mwtai no kap kapbui bokhorok togui mwtai no bikha sankha bini bwsani mang no teisa kifilui redi bini phola no teisa kifilui redi hinui nangkhe bini joto rangchai rijak joto naharui sidi tobo bini bwsano teisa kifilui redi amoni bodla hinui bikha sankha mwtai rokni thani o tei o bikha sanmani phol bisi kwdwngma romui jora narwi tonglia gonta kaisa omo kahai rok bo kabui ar jagao no bikha sanai tongkha jaganath puri mwtai no aboni yakolo kheno bwsani bwsak lora jora wngui activity phunugui tongkha a jorao tei omo kahai ar jagani mwtai ni mwtai pujinai tongo pudar obono nugui belai kheno uanajak laikha joto borok rok je nai tongnai rok hingkhe bwsano teisa kwthang kifilui phaima nugui belai kheno khushi tei abono kari or jagao uansugui mankha je jaganath puri mwtai tabukbo kwthang bono sankha hinkhe kebo kunu nirasa khlaiwi kifilui thangui manglak boni thani sankha hinkhe mungsa mannai oroni bisingo chwng sawi mano hinkhe norok omo kahai nungmani yakolo tamo sanani muchung jaganath puri mwtai ni bagwi norok joto comment section o thangui comment khlai salai di।